FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimarinchik, rimarinchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskachakusun Radio Candente 120.5 FM sunquchaykipi. Rimarinchik, rimarinchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche por Radio Calle 106.5 FM. Ah, no se olvide. Los fines de semana, finalistas en la Rimarinchik. Allin tuta kachun wawqillaykuna pallaykuna allin tuta kachun imaynallan haykanallan kachkankichik riki rimarininchik nisqan programallanchik informativo sapa tuta rikutirikamuchkan pusaq horasmanta riki aw pusaq horasmanta qamkunawan ña riki kunan rato ña kay programallanchik tarikullachkan kay a ver ima publicacionkunatataq kay chaykachimullawanchik. A ver, kaypi huk publicacionpis kachkan, a ver, vamos a ver. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, chaynaqa riki, chaynaqa kay willakuykunawanña riki kuskanchakusunchik, ya willakuykuna kachkan riki kay llaqtanchikmanta, huklawkunamanta y chay chiqap chaymanña riki yaykuykullasunchik. Chaynaqa imaynalla haykanallam tarikullachkankichik kay sumaq tutapi llapallaykichikta rimakuykullaykichik punta qallariypiqa riki taytanchikpa sutinpi riki aw chayna riki willakuykunata riki aparimuchkanchik siempre qamkunapa mañakuynikichikman hina sapa este sapa tuta riki aw sapa tuta kay programanchiktakama. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, bien, kunan riki, a ver, kaypi imataq kaypi pasakuchkan, allá, este, policías, a ver, este, inachaychu riki, entonces, bien, willakuykunamanña yaykullasunchik, ari maskaykullachkarqani mas willakuykunata riki qamkunaman chayachimunaypaq, pero kaypiña kachkanña riki willakuykuna riki, bien, kay gobierno regionalmanta riki rimarisunchik riki, yachasqanchik hina riki kay gobierno regionalpi o gobierno regionalmanta nisun, gobierno regionalmanta pacha rurarqaku riki kay colegio Mariscal Cáceres, chayñataq kay colegio San Ramón, chaynataq Mercedes y kunanñataq ruwachkanku los Libertadores nisqanta riki, pero chaykunata ruwaptin ñuqanchikpaq kusikuyninchikpaq allinninchikpaq porque kay institucionkuna riki kunanqa kay modernokunaña kachkan riki, modernokunaña, edificiokunaña, piso pisokuna, puntataqa riki pisollam karqa, apenas iskay piso wakiqkuna chaynalla karqa, principalmente iskay piso, kunanqa kimsa pisoyuqkunaña riki mas warmakuna estudiananpaq riki, mas achkapaqña. Puntataq mas aslla karqa, kunan mas achkaña riki kay colegio Mariscal Cácerespipas estudianku. Ya, pero imataq pasakurun, tarirunku riki wawqillaykuna pallaykuna chay corrupción nisqanta riki kay colegio Mariscal Cáceres obra ruraypi. Kaqayriki nin kaynampata segundo juzgado especializado en lo civil de Huamanga, chayna oficina kachkan, segundo juzgado especializado en lo civil de Huamanga. Paykuna riki nin 4000, o sea, mistipi niswanchik 4 millones de soles chaynatas riki chay corrupcionpi tukukurunmanku kasqa riki chay colegio Mariscal Cáceres nisqanpi, chayta riki gobierno regional rurarqa riki kachkan riki chay denuncia pública, chayta chay denuncia pública riki churaykamun Procuradura Pública paykuna riki Procuraduría. Mana riki hukaqnin chiqniq runachu, mana, mana, no, Procuraduría. Kunankunaqa churamuchkanku denunciakunataqa Procuraduría utaq riki churamuchkantaq Contraloría riki y chayna wakaq institucionkunapas. Y kunan Procuraduría nichkan ari chayna qullqitam riki tukukurunku, wayqakurunku nispa riki hinaspa kimsa funcionariokunata tuqpichkanku. Kay funcionariokuna riki Harold Felipe Galvez Ugarte, pay riki karqa asesor de gerencia general de infraestructura. Chaynataq Justo Chávez Guillén, payñataq ex administrador, y chayñataq José Luis Canchari Quispe, subgerente de supervisión y liquidación. Paykuna riki mana sumaqtachu chay papelninkunata riki rurarqaku, astawanqa riki llullaniqkunata riki chayta nichkan riki llullaniqkunata. Chaynata riki nin kay obrata riki rurarqaku kay 2014 watapiraq, y chaynataq kay contratista karqa riki kay supervisor riki chayta riki churarqa kay gobierno regional pa riqsisqanwan. Hinaspataq riki chaypi chay expediente técnico nisqankunatapas ruranmanku karqa. Claro, kay no leykunaman hina, pero ichaqa siempre siempre imatapas tarichkanku riki mana allin ruraykunata riki. Kay kay funcionariokunas mana riki cumplisqakuchu chay plazokunata de acuerdo a la ley de contrataciones con el Estado. Mana chayman hinachu riki ruraykullasqaku, chayñataq riki demorachisqaku riki hinaptin chaykuna riki sasachakuyman churarqa, chayqa mana apurawman chay papelkuna rurasqallankupi riki. Chaynataq riki nin kaypi ampliación plazo nisqankunatapas ruwanakurqaku, pero chaykunapipas ya manaya riki papelkunam leyman hinachu, mana chay tiemponkunaman hinachu riki ruwaytaq ruwarqaku, llapan papel completaq cumplirqaku, pero después de tiempo riki. Chaynataq nichkan kay expedientes adicionales kachkasqa, mana achka expedientekuna riki, expediente número 5, 6, 8, 9 y 10 chaykuna kachkasqa, chaykunawan riki yaparqaku, yapachaykusunya, yapachaykusunya, kaychampaq, wakchampaq, hatachampaq, pinturachampaq, punkunpaq, llavenpaq, candadonpaq, en fin, imakunapaq riki chay mañarqakupas riki. Ay, chay expedientekunata riki kay ñawinchasqanchikkuna firmarqaku riki, paykunapa sutin tarikullachkan riki. Chaynata riki nin kay 14, 15 puntos nisqansi riki chaypi qillqasqanku mana allin kachkan riki, mana allin rurasqa kachkan. Entonces parte documental chaypi chiki mana allinta riki rurarqaku riki. Chay nichkan riki kay gerente de infraestructura chay watapi karqa tayta Harold Galvez Ugarte. Pay riki mana chaykunata qhawarirqachu, mana chay qhipallisqakunata riki qhawarirqachu, pero yacharqa riki, yacharqa, pero chay documentokuna mana cumplisqan chayta riki mana qhawarirqachu, porque nichkan riki no habría advertido los atrasos en el cumplimiento de las contrataciones y en prestaciones de salud, en prestaciones contractuales, en las prestaciones contractuales. Hinaspataq nichkan riki demorarqakum chay expedientes técnicos adicionales nisqan rurayta, o sea, yapacharqaku riki, ruwachkaptin posiblemente qullqi tukururqa riki, hinaptin riki adicional nisqanta yapasunchik kaychampaq wakchampaq nispanku yapachirqaku, y chaypaq riki huk expedientekunata rurachirqaku, chayqa expedientes número 5, 6, 7, a ver, 5, 6, 8, 9, 10, mana 7 kanchu, 5, 6, 8, 9, 10, chay incluso pichqa expedientekunataraq hawanmanpas yapapasqaku rikaw. Porque chayna pasakun imaynanpi porque mana allin chay expediente técnico ruwasqaraykumiki. Chay estudiokunata mana allintachu ruraykullanku hinaptin riki ruwachkanku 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 hinaptinqa pisirun riki. Tinqa yapasunchik ya adicional, adicional ruwanku chay ruwachkanku ruwachkanku chay pisirun. Huk yapachaykusunchik adicional chaynapi pasakurqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki nichkan chay demorarqaku chay costonkunatapas riki chay expedientekunapata aprobarqaku sobre tiempo riki chay adicional nisqankunata. Chayqa nichkan riki chay obrata tukunankupaq kasqa riki 141 días. Y pero mana chaynapichu tukun riki siempre qullqi faltachkan imapas faltachkan y chaykunawan siempre demoranku riki pasachinku riki chay ampliacionkunatapas mana cumplinkuchu hinaptin mana cumpliptinqa llapanku riki huk adicional, huk adicional, huk adicional nispanku riki wawqillaykuna panillaykuna. Hinaspatasi kay tayta Justo Chávez por vía arbitral nichkan riki responsabilidad contractual y por inobservancia chaykuna mana qhawasqaykimantan qampas kanki cómplice nichkanmika, cómplice, chay responsabilidad contractual. Chaynata riki nichkan a ver chay tramitekunatapas mana riki apurawman churarqaku sino queqa allimanta qhawakurqaku riki chaypam sutin riki dilatación de tiempo, dilatación de trámites de los proyectos chaynata sutinchanku riki. Chayqa adicionalkuna kasqa riki número 5, 6, 8, 9, 10. Y chaykunata yachaytaq yacharqa gerente quizás allinmi nirqapas pero ya sobre tiempo, que sobre tiempo, entonces chaykuna riki mana allinchu wawqichalay panichalay. Chay qullqi riki 4 millones imapiya tukukurqapas riki chay adicionalkunapichi yapanakurqaku y chay mana sumaq rindisqa riki chay cuenta kachkan riki posiblemente porque kaypi nichkan riki chayna qullqin faltaron nispamiki. Tinqa faltarutinqa wayqankupaqchi karqa imaynay kaq kachkan kay adicional número 8 chaypipas nichkan huk adicionalpipas plazo de ejecución 61 días calendarios. Hukninpiqa haykam 141 calendarios, o sea chay adicionalkunapiña riki porque el proyecto karqa kimsa watapaq, kimsa wata pasaron adicional 141 días más, ya, 140, 365 kaptinqa la casi la mitad riki. Chaymantaqa yapachaykusunchik iskay killachatawan, iskay killachatawan yapanku. Chaymantaqa yapachaykusunchik a ver kaypiqa nichkan a ver 120, 4 meses, yaqa yaqa tawa killachatawan yapachaykusunchik 110 días. Chay yapanakun yapanakunku riki. Chaymantaqa 8 díaschatawan y chaypi riki chay adicionalkuna kay proyectos adicionales 5, 6, 8, 9, 10 riki. Chay últimopi kasqa chay 10 pichi kachkan riki. 8 días más, 69 días más. Imañam chayqa riki. De una vez huklata adicionalta ruwaspa riki ya kay estudiota ruraykuspa hayka tiempotaq kay tukuruwaqchik nispa. Chaynata tentaytaq tentanakurqa riki chaynapichi chay plazokunatapas churanakunku riki, pero hinaptinqa imaynanpitaq a ver mana chay cumplisqanku karqachu hinaptinqa chay adicional, adicional, adicional nispa yapanakurqa. Chayna pasakun kay obras públicas nisqanpiqa riki. Astawan demorachinku chaytam ninku riki, demorachinku a propósito chay obrakunata allimanta ruwakunku imapaq chayna adicional, adicional nispa yapanakunankupaq ya nispa ninku riki. Llaqta runan chaynata riman qayninpa carropi riki uyarini chayna rimasqankuta warmi incluso rimarqapas hinaspa nirqa riki chay demorachinku a propósito kaykunata ruranku kay para tiempo ruranku a propósito imapaq mas qullqi ganakunankupaqmiki chaypaqmiki porque mana chayqa riki imam tiempopi ruwanmanku plazonkunata cumplinmanku nispa rimanku riki yachaqkunaqa riqsiqkunaqa riki wawqillaykuna panichallaykuna riki. Bien, chayna kachkan, a ver, sentencian a funcionarios de gobierno regional por obra de institución educativa Mariscal Cáceres en perjuicio económico de 4 millones de soles. Mas rimari wawqichallay panichallay kay programallanchikpi. Chaynata riki tayta Otarolapa ministronkunata cambiaykun, Otarolataqa cambiayta atinchu kay mama Boluarteqa riki, Otarolam gobierna ninkumiki, hinaptinqa ya cambiaruwanki, hinaptinqa kaymi wakmi karun nispachiki amenazaykun imayna chay kakunpa riki, porque chaynata ninku riki, mana ñuqanchikchu ninchik, astawanqa riki chaynatam rimaykunata hurqumunku. Otarolam gobernachkanqa, manam Boluarteqa yachanchu ni maypi chaypi sayasqantapas ninku riki, paqway upa warmim kaqla nispam rimanku riki, chay wakiq wakiq rimaqkuna riki, especialistakuna riki. Chaynaqa kaqay ministrokunata cambiaykusqaku riki, ministros de defensa, ministro de economía, ministro de economiapas hukña riki, chayqa imayna chayqa chay ministro de economiami kay punta ministro chay sasachakuymanpas economianchikta churarun riki. Hinaptin qaynawata manachu rimay karqa, kachkanchikmi crisispi, kachkanchikmi, ima rimaykunata hurqumunpas, pero chayqa riki incluso Castillo tumpas, Castillo tiene la culpa. Chaynachum wawqillaykuna pallaykuna, manamiki huchayuqña kanman karqa, hinaptinqa ya kunan Castillom kayta ruwaruwanchik, kunan ya allichaykusun nispamiki allichanmanku karqa, pero manaya chaynachu riki, hinaspañataq tumpanku riki hukman riki, hukman tumpanku. Chaynataq, a ver, ministro de Energía y Minas y ministro de Ambiente. Chay tawa ministrokunata cambiaykullasqaku riki, y chaynaqa pikunataq, a ver, yaykuykun José Luis Chávez, Alex Contreras, Oscar Vela y Albina Ruiz respectivamente. Paykuna riki karqaku ministrokuna, kunanqa musuq ministrokunaña yaykuykullan riki. Otarolata cambianmankuqa, Otarolata mana cambiayta atichkanchu. Mama Boluarte manchakun Otarolataqa. Ya chayna riki mas rimari wawqichallay panichallay, no sé imata pasachkanpas kay volumenniyta kay ñuqapas uyarinaypaq paqwaytam laqlayarun siempre aw perdiniki kay parte uyariniñachu ñuqa ima kay rimakuchkanipas rimakunichu imaynaya, pero qamkunaqa uyarichkankichikcha posiblemente porque kaypi upallarun. No sé si es falla de mi sistema, falla de mi audio, falla imapi chay fallarunpas. Mamallay mama, a ver, kaypi allichaykullasqa. Chay retorno nisqan ñuqa uyarinallaymi chay perderusqaqa. Cablichankunachiki laqlayachkanña riki. Bien, wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa riki, a ver, más willakuy, más willakuy. Kaqay riki kanman kasqa asalto, aw, asalto kasqa wawqillaykuna pallaykuna, enfrentamiento chaypi riki huk asaltante baleasqa hukninñataq kirisqa. Chay baleasqaqa riki wañusqa imachiki riki, aw, porque aquí dice abatido, abatido ninanqa wañuchisqa ninanmi riki, aw. Maypitaq pasakurun kay Puno lawpi wawqichallay panichallay. Suqta mana allin runakuna chay suwa runakuna chay asaltantekuna riki todo balayuqkama kimsa motopi, kimsa motopiqa iskay iskay riki churanakuykuspanku asaltanmanku kasqa wawqillaykuna pallaykuna chay balankuwan llapa runata manchachispa kayta quway wakta quway mana chayqa wañurachayki, a ver may celularniki may qullqiki nispachiki chay asaltota riki ruwarqaku. Hinatin chaypi chaqay riki aw chay camionta, autobús y un minivan chay kimsata riki harkarunmanku kasqa riki aw huk auto, no es claro, un autobús, mana autochu kan, autobús, o sea, combi ninchik ñuqanchikqa riki aw, no es combi tampoco, autobusqa riki mas hatuncham combimantaqa. A un camión, autobús y minivan chayta riki asaltasqaku hinaspa pasajerokunatapas riki bajarachispanku suwayta munasqaku riki aw. Y chaypi chaqay riki huk warmi wañukullanman kasqa chay balapa haypasqan. Chayñataq riki chay cercanpi kanman karqa policía, hinaspan riki chay policía chayaramuspan riki imatan ruwankichik nispa riki seguramente ahí mismo nimurqa riki chay nallanwarqa chay sirenallanwaraq riki sirenan wiu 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 nis chay suenachan chaynamata chay sirenallanwaraq porque mana rimaywanchu riki hinaptinqa riki hamuchkan policía nispa riki chay policiawan chay enfrentanakusqaku wawqichallay panichallay chay asaltantekunawan. Chay baleanakuypa riki huknin asaltante chayllapi riki pampapi puytikusqa, hukninñataqsi kirisqa, chay wakiqkunañataqsi riki chay motopi sillakuspanku ayqikullasqaku wawqichallay panichallay. Hina carreterapi huknin riki sunruyas quitarullarqa riki chaymantaqa wañukurqa posiblemente riki porque kaypi nichkan abatido nispa riki. Chaynataq chaypi llaqta runakunapas colaborarqakutaq hinaspanku nichkanku chay suwakunataya maskasunchik nispanku riki organizar sus rondas campesinas riki wawqichallaykuna panichallaykuna hinaspa nichkanku chay suwakunatam hapisunchik manam lluptirunqachu maynintataq maymanta siqaykurqa kaylawmanchu waklawmanchu nispas qatipachkanku wawqichallay panichallay. Chayna qatipasqankupis hukninta chay kirisqata tarirunku riki mana ayqichiyta atinkuchu riki chay chaypichiki chay suwa masinkuna saqi imarurqaku riki pero nichkantaq manam chayllachu kanqa claro chay kirisqata hapirunkuña chayta riki tapunqaku willakunqa pim may compañaqninkuna sutinkuna kasqanta chay sutinwanña riki maskayta qallaykunqaku riki chayna pasakurun kay Puno lawpi enfrentamiento wawqichallay panichallay chay asaltantekunawan. Mas rimari kay programanchikpi mas rimari riki kay rimariyninchik nisqan programallanchikpi wasichaykiman llaqtachaykiman chaykamullan riki mas willakuykunata qhipirikuykuspa. Chaymanta riki aviso, aviso a la comunidad, a ver, atención Vincho, atención Vinchos, kay viernes punchawta minchallaña riki kay viernes riki kunan kachkanchik martes, miércoles, jueves, viernes chay punchawta kanqa riki huñunakuy llapa personas con discapacidad nisqanwan riki chay huñunakuyman riki asuykamunaykichikpaq qayakamunkichik willakamunkichik ya ñuqallaypi ñuqallaypas chaypim tarikullasaq nispaykichik riki hinaptin riki chaypi yupasqa tupusqa kanqa pikuna maykuna participanaykichikpaq chay wakinnikichik kay Huamangamanñapas illaramunkichik hinaspaykichikqa chay punchawpaq riki rinaykichik chay huñunakuyman 16 de febrero riki huñunakuy kanqa hinaspataq chaypi akllana kanqa riki musuq junta directivata riki kay llaqtanchikpi kay personas con discapacidad nisqanta michinanpaq nanachikunanpaq porque chaypaqmi nombranchik autoridadkunataqa riki es autoridadkunapas nombrachikuspankutaqma chay cargollata hapikuykuspanku chayllawan kakunku kunanqa autoridadña kani nispa imatapas haykatapas rurankutaqchu riki chaykunapas pasakuntaq pero ama chay pasakunanpaq ya riki llamkananku riki llamkananku mayqin autoridadpas ima autoridadpas ya chaypaqmi autoridadkunata churanchik riki chayqa mana kikillanmanta riki ñuqaya ñuqaya nispa yaykuyta munankuchu natinqa riki qamya qamya nispa tanqaykunchik chay tanqasqanchikñataq mana puntamanchu apan riki munasqanchikmi hinachu a veces asociacionninchikkunata riki entonces ahí está elección de junta directiva kanqa riki kay hatun huñunakuypi kay viernes punchawta. Más willakuy más rimari kay Putajaza nisqanta riki runtu para chikchi para chayarullan hinaspan riki sachakuyman churarun llaqta runakunata uywachankutapas wañurachinmansi kasqa wawqillaykuna pallaykuna hinaqa kay clima nisqanmi tumpa tumpa qiwikachaq hina kachkan mana sumaqtachu parapas aunque kay ñuqanchik lawman compañamuchkan pero huk lawkunamanqa runtu parakunam atipakuchkan riki atipakuchkan mana chayllachu kay costa lawmanñataqsi ancha rupay norte lawman principalmente nishu parakunas kay selva central o Andes central chay norte lawkunaman En fin, qayna punchawpas wak yunka lawpi chay lluqlla apasqanmanta rimarqanchik riki, kunanñataq kay Putaqasa lawta riki, Putaqasam tarikullachkan kay distrito Sacsamarca, provincia Huancasancos nisqanpi, hina kay Ayacucho suyupi riki, Ayacucho marka suyupi chay tarikuchkan chay llaqta, Putaqasa, comunidad de Putaqasa nisqan. Chaynata riki kay municipio distrital Sacsamarca nisqanman pertenecen. Paykuna riki ahí mismo llaqta runa qayakamutin, willakamutin riki pawarirqaku chay oficina defensa de civil nisqanmanta, hinaspas paykuna riki tariykullanku alpacakunata riki, wañusqakunata riki, chay untupara churarullan alpacachakunata puytirqarin, principalmente uñankunata wawqillay panichallay. Chaymi tayta alcalde distrital Sacsamarca Hernán Aucasi Espilco payriki nichkan ari personal técnicoqa ahí mismo pawarirqa, hinaspam qawarimurqa, y chay qawarimusqanman hina riki tukuy willakuykunata huqarimurqa, chay información nisqantaya. Y chay dianta kay sistema de información para prevención, atención desastres chayman huqarikunanpaq, o sea, chayman chay sistematización nisqan ruraykunanpaq ya. Y chayman hina riki chay estado de emergenciapas lluqsirimunanpaq o chay seguro agrario nisqankunapas activakunanpaq riki, seguro agrario kanchu uywachakuna wañuymanta imaynataq kaptinqa riki chay tarpukuqkunapata eso riki, seguro agrario riki, bueno, sayachipun riki. Bien, entonces chayna riki nichkan, chaysi riki uywachakunata principalmente kay alpacachakunata riki chay runtupara takaparullan hinaptin wañurun riki, más o menos 20 crías nichkan, 20 uywakuna riki wañukullanman kasqa. Chayqa riki sasachakuyman churan dueñonkunata riki, porque chay wiñan a veces millwachanta rantikunku, wañurachispapas riki nakacharuspan riki rantikunku mercadomanpas. Entonces kunanqa uñallanpi wañurun, yawar pasaron, manaña rantikunkuñachu, prácticamente pérdida económico riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chayta nintaq riki wakiq chay uywachakuna wañusqanqa wakcha masinchikkunapas uywachankuna. Mana riki lliwchu ganaderos pachakninpi waranqanpi uywayuq, apenas kachkan riki chunkanpi wakiqkunapaq. Y chunkanpi kaqqa riki apenas riki kawsarinankupaq riki, nichkan riki wakchakunapas chay uywachakuna wañurun riki nispa. Bien, chayñataq riki nichkan urgente apoyo de autoridades, asistencia técnica, kits veterinarias chaykunatapas, porque chay uywachakunata quizás riki uñanta wañurachin, pero chay maman chay madren chayñataq riki chay wakiq uywakunapas takapasqachik, hinaptin chaykunapas atendina riki, atendina. A ver, rumiwan chuqarusun hinaptin huyuyasqakunami, entonces chay nanayniyuqkunapas kachkan riki alpacachakuna, chaypaq riki kit veterinarias nisqan necesitakullan. Chaynata riki más willakuy, a ver kay CGTP, CGTP ñataq kaynata niwachkanchik, dirigente de Confederación Trabajadores del Perú, paykunas nichkanku kay Jornada Nacional de Protestas nisqanta ruwaykullanqaku kay 21 de febrero. Mamallay, mama, hinaptinqa kay kunankinapaq riki, kunankinapaq paqarinpaq hinachu kanpas, paqarinpaq hinaraqmi, 21 kachkan riki miércoles, miércoles punchawta. Chay punchawpaq ña paykuna willanakuchkankuña, qayanakuchkankuña, kanqas riki movilización o protestas nisqan. Paykuna ruranqaku parota hinachu o simplemente kay Huamangallapichu purikacharinqaku chay protestata ruraspanku, mana chaytaqa nimuchkanchikchu, simplemente nichkan riki acatarán protesta nispallan, manam acatarán paro nichkanchu. Pero chay protestataqa a veces parontintataq a veces ruranku riki, Entonces seguramente kay punchawkunapi riki chayta yachachkasunchik, chay siempre willanakuykuna purichkanqa riki, Sichum chay protestalla kay Huamangallapi marchata ruwanqaku, entonces chayqa mana atrasanqachu llaqta runataqa riki, normal ima trabajopas kanqa, simplemente tardenlawman puririnqaku. Pero sichum paykuna ninqaku quizás kay punchawkuna mejor parontinña kachun, paralizasunchik nispa, bueno, chaywan wichqanakuymanchik yaykusunchik riki, bien, chaynam kachkan wawqillaykuna desde el CGTP Ayacucho, paykuna qayachkanku protesta nisqanman. Mana nichkanchu movilización nispaqa, movilización niptinmi ya. Movilización ninanqa riki puririylla ninanmiki, nichkan protesta, chay nichkani riki chay protesta kanqa movilizacionllachu icha paruntinchu nispa riki. Bien, nichkarqanchik riki chay protestamanmi hayachkanku nispa kay 21 de febrerota. Imatataq mañachkanku paykuna nichkanku contra el gobierno de Dina Boluarte. Kay Boluartepa contranpi chay protestata ruranqaku. Aclaraykuspanchik riaw chay partitaqa mana rimarisqanchikchu rikaw. Chaynata riki kay aeropuerto Chincheros, aeropuerto Chincherotam ruwachkanku riki kay Cusco lawpi rikaw. Chinchero mana Chincheroschu rikaw. Takichapas kanmi Chincheros Plazapi Blanquillo Durazno nispa rikaw. Bueno, kay aeropuerto Chinchero, Chincherosqa huk lawtaqmiki. Entonces, chay aeropuertota ruwachkanku kay Cusco lawpi Chinchero nisqan lawpi, chaysi riki kunan sasachakuypi tarikullachkan. Kunan nichkanku achka qullqitañas gastarunku, solamente avanzaykunku 10% chaynallata. Mamallay, mama, imataq chayqa. Apkaqa kaypi torrellatarqa, torre de control chaytaqa ruwachkasqaku kay fotoman hinaqa. 10% as llamkaychalla riki aw. Solamente 10% chay nichkanku hasta 2025, 2024 wataman 2025 hasta diciembre killakamam tukunanña chay aeropuerto nispa. Porque chaykamas kachkan riki kay obra ruwaqkunapa contratan hasta diciembre 2025. Pero nichkantaq, ari, chay chay obra ruraqsi kachkan huk empresa PMO coreana, Coreamanta kaq. Pero chayñataq nichkan manas ampliación firmasqarachu, pero imatam firmanqa kunanmantaq ampliaciontaqa si diciembre 2025 kamaraq kachkan. Wataman eso siqarika, quizapas diciembrekama kaptinqa mayo, junio chay chayta riki ampliación rurasunchik nispa riki ninmankupas porque mana tukuq hinam kachkan nispa kunanmantacha ampliación mañakuy kachkan riki chay aeropuertoqa riki aeropuerto internacional Cuscopaq kanmi aeropuerto kay ñuqanchikpa aeropuertonchik kan Ayacucho chayna kan aeropuerto internacional. Kunanqa ruwachkanku huk machu machu aeropuertota riki mas hatunta riki Purumpi riki aeropuerto internacional megaproyecto nisparaq nichkanku. Chaymi nichkanku chay aeropuerto chayna dejarunqaku paralizacionmi yaykurunqa hinaptinqa kanqa riki yanqa chay obra paralizasqa. Porque nichkan riki riesgo en quedar paralizado. Paralizakuypaqsi kachkan. Y kay punchawkunapi qayna punchawpas qaynapas rimaychkarqanchik obrakunam llumpay paralizakuchkan. Ariykarinku llamkayllata, llamkasunmi kaypi tukusunmi kay obrata rurasunmi nispaqa chawpillapi qallariyllapi o tukupanakunata dejachkanku chaykunaqa yanqa upa gastoya prácticamente. Porque sichum dejarunqaku hinaptin quizás chunka watamanta hina kaqlla qawarinqaku hinaspaqa chay dejasqankuqa riki quizás pierde imarunqapas hinaptinqa musuqmanta kaytaqa valinñachu paskasunchik musuqmantaña ruwasunchik ninqakupas. Imaynay kanqapas rikaw porque a veces chaynakunatam ruranku rikaw kayqa valinñachu mejor musuqtaña mañay kayqa kaq paskaspa allichaspa rurana nispakuna ninku rikaw mejor facilqa musuq rurayñam nispa. Chay musuq rurayqa huk presupuesto riki mas mas achkapaq. Y kay rurasqankuqa ya upa gastuña rikaw yanqan chay elefante blanco ninku chaynakunata riki misti rimaypi rikaw. Chayna pasakuchkan kay aeropuerto internacional Chincherowan. Bueno, aeropuertomanta rimarispaqa Limapipas ruwachkankumiki chay musuq aeropuertota riki hina kay Jorge Chávez nisqanpi rikaw. Kachkanñami aeropuerto Jorge Chávez rikaw, pero waqtanpim rurachkanku riki huk huk chay avión tiyanata y chawpipiñataq chay torre de control nisqanta rikaw, chay punta torre de controlqa simplemente torre secundariollaña kanqa rikaw. Chawpipi rurachkanku torre de control kay law wak law pawanqa ya kimsa pawanayuqmi kanqa nichkanmiki. Taksa avionetachakunapaq, taksakunapaq kan chawpiniqchapi chay torre de control waqtachanpi. Y kay kunan pawarinanñataq hinalla kanqa pawarinan y musuqta ruwachkanku hinaptinqa riki hukninri kanqa puro netamente internacional, hukninñataq kanqa netamente nacional, posible imaynata quizá iskayninpipas tiyakunqa, no sé, bueno, paykunapin chayqa penden ñuqa nichkani riki chaynata riki aw. Tenqa aero avionkuna tiyamunqa iskay tiyanapi y pawanqapas hina chay iskaynintataq riki aw, y hukninñataq kanqa riki chayqa mana qhawakuchkanchu riki. A ver, qhawaykusunchik kay mapa nisqanta imayna avanzapis kachkan. Chay nichkan riki kay aeropuerto Jorge Chávez atenderá 30 millones de pasajeros al año. 30,000 runas chayman chayakamunqa riki aw. Ñas kachkanña 74% de avance. Chaysi kay hina kay 2024 hina kunan watalla chay tukunan. Hinatinqa tukuruspaqa ya watapaqa chay aeropuerto ña funcionaytaña qallarinan wawqichallay panchallay. Chaynaqa a ver mejor yaykuykusunchik Google Map nisqanman y chaypi qhawarisunchik kunaqa ña parachus ichikachamuchkan mallay mama. Parallaña riki aw. Pero allin allin kawsakuyninchik kawsayninchikkunapaq porque punchaw ruparimun tarde pararimun allin allin riki aw. Entonces a ver kaypi yaykusunchik kaynaman, a ver kay mapa qhawayman, ahí está Lima. Mejor kaynataraq ya, ahí está primero Perú, Perútaraq qhawarisunchik, ahí está Perú. Ahí está continente, ahí está Norteamérica, Centroamérica, Sudamérica, en Perú yaykusunchik, ahí está Perú, vecinunchik llaqtakuna, kunanñataq Ayacucho, Ayacucho kay kaypi kachkan, a ver, Ayacucho, ahí está Ayacucho. Pero mana Ayacuchomanchu yaykusunchik, astawanqa Limamanmi riki, Lima. Hinaptinqa kaymi chay Lima, kaymi chay aeropuerto riki, ahí está aeropuerto. Pero uqillata qhawakuchka, kunan qhawachaykusunchik en colores, coloresninpi qhawachaykusunchik, ahí está. Kaqay kay aeropuerto, kay punta aeropuertom kay. Kay punta aeropuerto kaqay hinalla kachkan riki. Imam kaqlla kachkan chay punta aeropuertotaq mana tupankuchu. Kaypi tiyanan lluqsinan kay waqtanmiki avión purinan riki aw. Rin riki kay hanayman, hanaymanta pawarin riki aw. Kay kay kachkan riki. Mayqinta ruwachkankuqa kayta riki wawqichalay panchalay kaq kay kachkan musuq. Musuq tiyanan riki hinatin incluso chay carreterata, chay hatun carreteratapas aeropuerto ukunta pasarachinku riki aw. Kaqay kay ukunta pasachkan carretera hinaspa kaylawpiña rikurirun. Entonces avión altonpi tiyanqa carreterañataq ukunta purin, chaynata ruwachkanku. Torre de control, maypi chay torre de control, aquí está, nuevo torre de control. Ahí está, nuevo torre de control, kay tukusqa hinañam kachkan kay torre de control, Pero altonmanmi faltachkanraq chay antenachankuna, no sé imachankuna chay faltachkanraq, riki, ahí está, nuevo torre de control. Maytaq chay taxa avión pawanan nichkarqanchik, kaychapim taxa pawanan riki aw, kaychapi. O kaychu kanqa, kaylawchu kanqa, porque nichkanku kimsa kanqa nispamiki, mana ñuqa kaypi iskayllata qhawachkanchik riki aw, kaylawpi, kaylawpi, kayñataqmiki kaylawnin purinayuq kachkan riki aw, kunan kaylawmanña posiblemente tikranqaku riki aw. Bueno, kaychantapas pawarinmankuchik munaspaqa, posiblemente, pero eso es pues tránsito, ¿no? Entonces kaq kay avance faltachkan, kaq kaypi fierrollaña kakuchkan riki aw, fierrollaña, kaykunam tukupanaraq faltachkan wawqillaykuna pallaykuna. Kaq kaypi columnakunallaraq kachkan, kaypiqa kayna anallaraq pista kayna armasqallaraq hachallaraq kachkan riki aw. Único tukusqa kachkan kay avión tiyana, chaymi qhispisqaña kachkan, pintasqachaña riki aw. Incluso pintasqaña kachkan. Y está. Torre de control pas faltachkan tukupaykunallaña. Ahí está torre de control. Kaqay kay kachkan riki estación, estación de servicios. Chaypas yaqa qhispisqa hinataña qhawachkanchik, chayninta kay waqtanpipas kachkan ima chay kay bomberokunapachu ima chayan kachkanpas chay urachanman kachkan kaypi construcción kanqa riki aw. Runakuna nis runakunapaq riki aw. Posiblemente kay runakuna kay carga descargue kaynimiki chay runakuna nanan riki kaqay kay llapa carrokunapas riki aw, estacionamiento. Y kayninta yaykunqa kaypi torre de control kaymiki carga descarga. Tenqa kay chawpipiña rurachkanku, kaypi chawpipiña rurachkanku, ahí está, estamos conociendo el aeropuerto. Kaynintaña riki kanqa posiblemente carga descarga riki aw. Bueno, imaynay kan qispiptinñach qhawarisunchik porque kananqa kaynan pachata qhawaykuni hayninpaqa kaypiqa chay uchku parusqallankuram qhawakuchkarqa. Kunanqa kaypi kay tukuna kachkan, parece ser carga descarga. Kaynintachusmi avionkuna cargakunqa, descargakunqa kay chawpintaña. Kaylawman rinqa, pawanqa kaylawman rinqa, hinaptinqa kay punta torre de controlqa imaynay quedarunqapas, posiblemente estacionamiento. Hinaptinqa chayna kaptinqa kay huknin chay tiyananqa posiblemente o purinan nisu chayqa pawarinañapas kanqa, bueno. Imaynay kanqapas kaq kaypipas kay seguramente kaykuna kanqa imaninchikmi estacionamiento rikaw, estacionamiento kaq estacionamiento. Mayninta yaykunqa kunan chay kaymanqa kayninchachu yaykunqa kaypi kachkasqaña ña tallisqaña rikaw chay imasuntin kay pavimento rikaw, pavimento tallisqaña y kay chaka faltan rikaw, chaka faltan. Chay chakatapas ruwanqakuchik porque kaypi kayllapi tukusqa kaypi faltachkan chaka porque kay lawninmi kachkan riki avenida Morales Duarte y chaynita kay huknin avenida riki kay avenida será esto chiquito avenidita nomás. ¿Ah? Y ahí está el aeropuerto kaypi riqsichkani suma sumaqta. ¿Ah? Chaynataq riki kay carretera avenida su pasachkan riki aeropuerto ukunta riki kaymi chay Lima llaqta riki wawqillaykuna pallaykuna. Estamos conociendo el aeropuerto. Qispiptinñachik, qispiptinña porque kaypi chay claro carga descarga es pues, esto. Kaylaw waklaw kaypiña cargakunqa avión hinaspa kaylawpi cargakuq kaylawninta pawanqa y kaylawpi cargakuq kaylawninta pawanqa riki chawpipi kanqa riki chay narikaw chawpipi kanqa chay carga descarga riki. Porque kayta nichkarqani imaynataq kay avionchu kaykamaraq rinqa kaymantaraqchu kutimunqa chaykamaqa kay huknintachu atrasanqa kay hanantachu purinqapas chayna nichkarqani chawpipim kachkasqa chay counter no chay counter ninchu chay rikaw o carga descarga chay kaynin purikuy kanqa machu machuta ruwachkasqaku kay puntamantaqa riki iskay puntaqa uchuychalla miki. Aquí está más grandazo ya. Bien, chayna kachkan tema del aeropuerto, ya está, ¿cuánto por ciento dice? En un 74%, hinaptinqa yaqa 26% llaña faltachkan rikaw. Hinaptinqa kachkan febrero killa hasta kay killa kay wata tukuykama tukunankuña rikaw, tukunankuña. Kay foto qhawasqanchikmi hina kay fierrochakuna kachkanraq rikaw, fierrochakuna. Kay kay huknin qhawasqanchikmi hina, pues ahí está. Incluso creo que podemos entrar, no, no deja entrar, creo, no deja entrar. Yaykuswanchu kay. Yay qhawarinapaq. O esto creo que es para ver, a ver, a ver. Ahí está el aeropuerto. Ukumanta qhawarichkanchik, chaymi chay aeropuerto rikaw. Ya, pero ukunman yaykurunchik. Pero mana purinchu kayqa. Ay, son fotografía. Kay hawalawchu, punkulawchu, ukulawchu, maylawlla kanpas kayqa. Altunchu kay, bueno, no se nota. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, aeropuertotapas riqsirunchik, aeropuerto Jorge Chávez rikaw, moderna construcción. Chayñataq riki, chaynallataq, a ver, kachkansqanchik ya casi las 9 de la noche, 9 de la noche. A ver, kaypi kachkan riki huk willakuy. Hayninpa 11 de febrero, 11 de febrero karqa riki kay domingo rikaw. Domingo punchawta wawqichallay panchallay. Tayta Carlos Arturo Paucar Abad, 27 años. Payta riki wañurachinku iskay sicariokuna rikaw. Paysi riki motocicletachampi purichkanman karqa kay Sullana llaqtapi wak Piura lawpi. Atinsi chay sicariokuna riki asuykuspa wañurachinman karqa riki chay motonpi purichkaqta. Chaytam nichkanku riki policiakuna investigaspanku, taqwichakuspanku chayqa karun ajuste de cuenta, o sea, imapichik debinakurqaku, pitachiki debimarqa o imamantachik chiqni imanakurqaku, hinata riki tuqpiykurqaku, ya payta wañuchimunku nispa, hinata chay sicariokuna riki contratasqa wañuchillarqaku wawqichallay panchallay, porque ña ninña manaraqpas chay wañuchichkaptinkus amenazakuna kasqaña, o sea, wañunkim, wañunki nispa riki ninmankuña kasqa wawqillaykuna pallaykuna. puntallantaraq rikaw puntachallantaraq ichaqa riki wañurachinku kay domingo punchawta kay tayta Abad Paucar Abad payta rikaw pay riki hina delincuentetaq kasqa rikaw chay mana allin runataq kasqa mana sano runachu rikaw pay riki carcelman yaykusqa chayqa tiyasqa riki kay hina Piura llaqtapi cárcel ukupi rikaw por delito de robo agravado y chayñataq entre otros nichkan. Entonces mana huk delitollawanchu, huk delitokunawanpas sentenciasqa kasqa riki hinas chay cárcel ukupi tiyasqa. Chayman lluqsiramuspa chiki sentenciata cumpliykuspa riki purirqa y chay posiblemente pay riki chay hapiruptinku declara imakurqapa riki paykunawan paykunawan llamkarqani nispapas qanmi tuqpiwankiku nispa imamantay chay chiqninakunku hinaspa chay wañunarachikunku kay Piura lawpi wawqillay panillay. Ay, más rimari, más rimari kay programallanchikpi. Kaytam publicaykamullanku wawqillaykuna panichallaykuna qayna punchaw riki qayna punchawchu qayninpachu pasearqapas chay huk carro alegórico chay carro alegórico karqa riki mama Dina Boluartepa ayrin ayrichayuq. Hinaptinsi ama chay yaykunanpaq chay carro alegórico ama parqueman yaykunanpaq kay centro históricoman yaykunanpaq harkarunman kasqa. Tinsi chaypi estudiantes, estudiantes recién graduaditos de Policía Nacional Perú, warmakunalla, warmakunalla kaspaqa hayka watayuq entre 20 y 21 añitos, jovenchakunalla, paykunatas haykuykusqaku mana experienciayuqta, amam yaykuchinkichikchu chay carro alegóricuyuq runakunata, chay paseaqkunata, chay carnavalerokunata nispa wawqillaykuna panillaykuna mandaykullasqa rikaw. Paykuna mana atinchu rikaw llaqta vencerusqa. Arí paykunawantaq karqa riki na puntapi umallispa ya paykunaqa experimentadoña rikaw todo Robocop rikaw puntanpi escuduyuq ariki suma sumaq armasqa paykunapas riki chaypi harkakullasqaku. Ari chayta riki qhawarillasunchik wawqichallay panichallay kaypi sumaqta churaykamusaq imayna chay kasqa riki chay harkanakuy kay carro alegórico contra Dina Boluarte chay a ver kaypi churaykusaq ahí está manam kay completoraqchu rikaw ahí está, ahora sí, listo. Entonces a ver qhawaykullasunchik imaynas kasqa chay enfrentamiento. Dice vencerusqaku carnavalerokuna hinaspa riki yaykuruchinmanku kasqa kay carro alegóricota. Imaynanpitaq harkarqaku porque kay centro histórico chayñataq kay na paseananku chay chay parque chay muyuriqkunapi pikuna karqa tarikurqa turistas pues wawqillaykuna tanto turistas nacionales y extranjeros. Tin paykuna paseanku hinaptinqa rikuchikunku rikaw incluso qayna punchaw takiykunatapas tumpata riki uyarichkarqanchik chay takiychatara qhawachaykusunchik a ver kay cambiaykamusaq tapis takiy contra Boluarte a ver kaypi kunallan chayta cambiaykusunchik vamos a cambiar esta parte a ver, a ver, a ver, ahí vamos a ver. Listo, ahora sí kunallan riki chay takiytaraq riki churaykamusqa chaymantaña kay enfrentamientota qhawarisunchik takiy contra Boluarte wawqichallay panichallay. A ver, creo que está aquí. Un ratito vamos a buscar más kachaykusaqraq. Esto no es, ahí está, esto es. Plazapi iglesia, municipio. Kay takiyta pikunan takiykuchkan es. comparsa de la universidad, son comparsa de la Universidad Nacional San Cristóbal de Huamanga. Plazaman chayaruspa takikunku Boluartepa riki takiykapunku Boluartepaq, pero nisqa riki manam llaqta kuyasunki nispa, sino el pueblo te repudia, llaqtam chiqnisunki mama Boluarte nispa. Vamos a escuchar, sí. A ver, kutichaykachisqa hinaspa uyariykusunchik llapanta, manaña rimasaqñachu llapan uyarinanchikkama ya. A ver. Arí, chaynata wawqillaykuna pallaykuna takiykullanku comparsa de la universidad rika, paykunam kay takiykullachkanku. Ima nirqataq? A ver, qamkuna entendiykurqankichikchu kaypi nichkan sueldos millonarios para los corruptos, o sea, chay corrupto runakunapaqa, kayqa riki Limapi kaqkunapaqa yapa congresistas, ministros, presidente, altos mandos militares, paykunapaqa ya kay acaso kay llaqtanchikpi kaqkunaqa sueldo millonarioyuqchu? Manamiki. Ay, congresistakuna son sueldo millonarios, ¿ah? Qayna wata diciembre killapi más de 50 mil soles apakunku, ¿ah? Sueldo, gran sueldazo, ¿ah? Entonces, chayñata nichkan llaqta runapaqñataq balas perdigones. Hinaspa tukupaykuchkan riki yanqañataq mama Boluarte kay carnavalpi tusunaypaq chukchaykimanta waskata ruwarullayman nispa, rikaw. Más o menos chaynapata ñuqa entendini kay takiyta rikaw. Ah, kunan eso riki kay enfrentamientoman riki yaykusunchik. A ver, uyarisunchik ya imaynas haykaynas pasakullanman kasqa y redes kaqkunapañataq qhawarillasunchik, rikaw. Ahí está. Cerca a las 4 de la tarde ahora. Y cómo se utiliza a recién egresados de la escuela de suboficiales. Prácticamente niños ahí, efectivos policiales. Prácticamente niños enfrentándose al pueblo. Se replega la policía. Órdenes. Ya se conoce esta información a nivel nacional. A los comparsistas enfrentamiento con los comparsistas y policías. Esta es la forma en la que la policía, vean cómo actúa en Ayacucho. Los mismos que reprimieron al pueblo. No quieren abrirse, hay órdenes para abrir. Se va abriendo, se va abriendo. La fuerza del pueblo. La fuerza del pueblo. La fuerza del pueblo ha hecho que retrocedan los efectivos. Permiso, permiso. Con sus guitarras, con sus bombos, hasta Ahí está, pues, ahí está. Ahí está pe Boluarte, chukchanta, chutachikushtin, ¿ah? Rápido, pues, rápido. Llaqtan mana qawanata riki munarqakuchu. Mana Plaza Mayor yaykunanta. La cosa que ingrese el carro alegórico de la dictadura. Artinku runa masinchikkuna riki, ¿ah? El rostro de los miserables. Son comparsa contra la dictadura. Yaykurun Plaza Mayorman. Ahí está. Primera cuadra de 9 de diciembre. 9 de diciembre, Oaxaca. Punta del hotel de turistas, ¿verdad? Hotel de turistas, Interbank. Están todos los comparsistas. ¡Cállate, hijo de la puta! ¿Quién te ha dicho que eres presidenta? ¡Levántate, hijo de la puta! ¿Quién te ha dicho que eres presidenta? Nadie te quiere, nadie te respalda. ¡Asesina! Nadie te quiere, nadie te respalda. ¡Asesina, su madre! Eso es carnaval, ¿eh? Carnaval de Turistakuna, turistas nacionales, extranjeros, turistas locales. Qawachichkanku rika, carnaval, arte popular. Mama Boluarte usurpadora gobiernawasqanchikta. Punta takiypi hinapas, para los corruptos sueldos millonarios, para crédito. El pueblo ingresó a las calles. Ingresó a la plaza. Balas y perdigones. Después de la represión, después de la represión policial, pero el pueblo resistió y sí se pudo. Y va bailando con muchas más ganas, con mucha más fuerza. Es el pueblo que se va a pelear con el Ah, ellos son los familiares. Son los familiares del 15 de diciembre que se va a pelear con el Plaza Mayor chayaykusqanmi. Puntatapas comparsa richkanpas, contra de comparsas. Comparsa la democracia y más Comparsa 15 de diciembre. Ah, comparsa 15 de diciembre, ahí está, comparsa 15, así se llama, comparsa 15 de diciembre. Son familia de los asesinados, son los Gran carro amigos. alegórico. Dina Boluarte de amarillo. Y las madres ayacuchanas jalándole el cabello a toda aquella que se atreva a burlarse, a llegar a pisotear a nuestros muertos y su memoria. Patapas huk comparsa hamuchkan, hay varias comparsas. Kay comparsatam harkarusqa policiakuna rika. Amaña chay insultokunata takichunkuchu nispa insulto rimachkarqa rika. ¡Policía! ¡Policía! ¡Asesino policía! En las calles, en las calles, puedo llegar perdido. En las calles, en las calles, Te lo llevas facilito. Bueno, chaynata wawqillaykuna pallaykuna qhawaykullanchik a la comparsa 15 de diciembre chayna sutiyuq kasqa chay punta riqkuna qhasqunpi qipanpi rika yanapachawan pachakuykuspa qillqakunata rurakurusqaku Matarola nispa, policías asesinos nispa, en fin, tukuy qillqakunata rika harkarusqaku riki manam kay comparsaqa yaykunmanchu nispa, pero chaqaya vencerullaspanku yaykurullanku rika yaykurullanku hinaspa parquepipas muyurillanku riki qhawachinku turistakunaman riki turistakuna chay qhawaspa ima ninkuya rika. Ah, porque manan kayllachu rika, manan kay comparsa 15 de diciembre está la universidad, qayna punchaw qawarinchik hasta los Pumpín, hasta los Puno, siempre kay takiwan, costumbriwan riki kachkan protesta wawqillaykuna pallaykuna protesta. Ah, iskay takiykuna riki siempre servikun kay costumbrenchikkuna kay protestapaq hina chayna hamurqa desde puntamanta pacha rika puntamanta pacha Españakunapa tiemponmanta pacha rika y aquí está foto del de este de este cómo se llama imanin kay este carro alegórico kay publicaykamunku a ver kaytapas qhawachaykusunchik ahí está carro alegórico pero mira chaykachi wiñachaykusunchik ya qhawakunanpaq ahí está carro alegórico de contra Boluarte rika chukchanta este chutachkan riki llaqta masinchik rika llaqta masinchik ahí está aquí kayta riki publicarichkanchik natinqa ya imaniwachkanchikña chay programapiqa gobierno contranpi rimakun nispapas rika pero a ver vamos a también yuyarisunchik hayninpa ima ima takiykunata riki hurqurimusqaku kay protestakunata rika a ver ya universidadta qhawaykullanchikña. Aquí hay otro, creo, es la misma, creo. A ver, a ver, a ver. Si es la misma. A ver, kay kunanlla kay hukninta qhawariykusunchik. Ahí está de los puneños. Puneños. Chay takisqa allinqa. Chay takisqa mana insultaspalla, suavichalla, ¿no? Chaynata punukunapa riki wawqillaykuna pallaykuna puneñokunapas protestaykurqaku kay gobiernopa contranpi kay carnavalespi riki wawqichallay panchallay. Ayta tipo pumpin hayninpi uyarirqanchikña pero kaqllay uyarichaykusunchik riki kay kayna qhawachinakuspa uyarichinakuspaqa kay programapipas protestachkanchikmi kay gobiernopa contranpi riki wawqillay panillay. Chaynaqa, a ver, vamos a escuchar, a ver. Una lechuga fresca te pareces, es pueblo uma zapapaya. Y la valete provocas al pueblo con tus caramelos que no le preguntas. A la lechuga guapilla te guapascanta, como una lechuga fresca te aparece. Chay michu chay kikaki sara chikuki, es del pueblo uma zapapaya. Protesta contra Boluarte. Sama, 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 sama. Kunku pumpinchapipas wawqillaykuna pallaykuna kunanñataq riki uyarisunchik policiakunatapas chaynatam riki insultaykullanku policiakunapas takiykapullanku. Vamos a escuchar también, a ver. Matas gente, qué vergüenza. Cobras plata, matas gente, qué vergüenza. Militares, militares, despiadados militares, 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 despiadados militares, Ayacucho no olvida a sus Policías, asesinos, policías nispan policiakunapa contranpi takiykapullanku rikaw. Chayran kay carnavalinchik riki pasaykullan wawqillaykuna pallaykuna, mana chayllachu astawan Puno lawpipas hasta chay comparsistakunapas Puno es el Perú nispakuna riki churanakuykunku hina chay comparsistakuna riki mana papelpichu qillqasqa karqa, mana carro alegóricochu karqa, mana mana mana. Astawanqa ima karqa paykunan sapa comparsista churakuykun hinaspa qillqaykunku chay hatun letrata. Chaypi nichkan riki el Puno es el Perú nispakuna. Y chayna qillqakunata hina chay elenco hina chay tusuqkunaya riki dibujaykunku. Hinas chaynata participaykunku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq kaypi kay aviso de último minuto lluqsiykaramun kaypi nichkan riki. Municipalidad Provincial de Huamanga sancionará a comparsas grandes Cangallo de Cangallo por generar demora y perjudicar el pasacalle de comparsas. No serán invitados a las actividades del Bicentenario. Mamallay, mama. Imatataq chay Cangallo comparsakuna rurarullanku, demorarunku riki, seguramente listasqaña karqa riki, kay unopim kanqa comparsa tal, dospi comparsa tal, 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 chayna churarakus, porque chayna sapa punchaw riki mas orden kananpaq, hinatinsi riki chay comparsakuna mana riki a tiempochu chayarqa, porque aquí dice por generar demora. Demora y perjudica pasacalle, porque claro, media hora o 20 minutos demora, a ver, huk comparsa pasananta, ya, demorachin, ña riki, mayqin comparsakunas kay demorachin, a ver, Cangallo Corazón y Cangallo Dorado, chay iskay comparsakuna. Wakiq comparsakunaqa imam horapis pasakusqaku, imam pasanallanta, pero kaypi nichkan gerente de desarrollo económico de la Municipalidad Provincial de Huamanga, Gilmer García. Karunmi sasachakuy kay domingo carnavalpi. Hinatinmi chay comparsas wakiqkuna desordenta rurarunku nin. Wakiq esquinakunapichu maypi chay desordenta rurarunku. Hinaspa riki nin puntakunapiraq churakurunku mana respetarqakuchu wakiq comparsakunata nin riki, chay comparsakunas kanman kasqa Cangallo Corazón y Cangallo Dorado. Chaypi nichkan kay gerente de desarrollo económico tayta Gilmer García. Chayqa demorarachin comparsakunata, wakiq qipan hamuqkunata, hinaspa riki qhipallerachin, desorden karun, vacío karun riki demoraruptinkuqa. Hinaspa riki nin no querían avanzar perjudicando al resto de las comparsas, generó malestar porque vaciarunña, chunniarun, hinaspa qhawakachankuña parquepiqa, ña tukuramunñachus comparsa, may rikurimunchu, may rikurimun nispa riki suyapayanku rikaw. Y chaywan riki kay domingo punchawtaqa yaqa chawpi tutakama pasearqaku wawqichalay panchisipas yaqa kay kay horatañachusmi Municipalidad Distrital Vinchos pasachkarqa rikaw desde la 1 kay horakama para parachapiña Municipal Distrital Vinchos pasachkarqa chisi riki wawqillaykuna pallaykuna tuparqa Vinchosmanpa rikaw. Entonces kaypiqa nichkan castiganqas kay iskay comparsakunata, comparsas, grandes comparsas, Cangallo Corazón, Cangallo Dorado, chayqa riki son comparsas legendarios wawqillaykuna pallaykuna. Manamiki kunan comparsallachu, chay paykunaqa riki una unay comparsañam. Y yachanku riki sapa wata imaynam participasqankuta, hina chaynata participakunmanku karqa riki, aw. Hinaptinqa nichkan kay kay comparsakunataqa manañam invitasunchikñachu yapapiqa. Claro, quizá wataman napi hamukunqaku riki, aw, chayna carnavalpi tusuq, pero kay actividades de bicentenario chaypaq manañas qayachinqañachu. Chayna willakuy karun riki, último, último. Chaynata riki, ya está otro ima niswantaq, otro desorden, otro caos, último minuto. Ari kayta riki uyariykullasunchik kayta. Ya que la Defensoría del Kaypas kunanchik pasakun. Una vez más la policía está frustrando el avance de las comparsas que tienen contenido crítico para contra el régimen y el gobierno regional. Hacemos un llamado al Colegio de Abogados de Ayacucho para que se pronuncie, ya que la Defensoría del Pueblo ya tomó parte a favor de la dictadura. Una Una vez más la policía está frustrando el avance de las comparsas que tienen contenido crítico para contra el régimen y el gobierno regional. Hacemos un llamado al Colegio de Abogados de Ayacucho para que se pronuncie, ya que la Defensoría del Pueblo ya tomó parte a favor de la dictadura. Claro, Defensor del Pueblo nichkanmi que ama chay pipa maypa contranpipas takikunata takinkichikchu nispa, pero chaytaqa riki mana ariki ciertota llaqtaman o chay criticachikuqkunaman sayapakuspachu yachasqanchik hina kay raymikunapi kay carnavalpi chaynallataq San Juanpi chaypiqa riki kan kayna atipanakuymi, aw mana gobiernota mana pita insultaspapas atipanakuymi. Chay pumpin, chay pumpin atipanakuy, chay coplas ninku riki, aw coplas, huk lawkunaqa chay coplawan riqsinku, chay coplas. Chay coplasmiki chay chay takiychanku chay particha riki, aw chay estrofa ninku huk rimaypiqa riki, eso es una copla, pues una estrofa es una copla. Entonces chay takiykunawan riki, a ver, pumpinpi atipanakunku, qariraq takin, warmiraq takin, qariraq takin, warmiraq. Y San Juanpipas igualito, aw tupasunki hinaptinqa San Juan, San Juan nispa riki, qamtachu, qamtachu nisurqanki. También, ¿no? Son coplas también. ¿Ah? Y chayna atipanakuymi nosotros chayna gobiernopa contranpi, kay gobierno regionalpa contranpi takispa yaykuqkunata riki harkasqaku policiakuna. ¿Ah? Hinaspa chaypiqa desordentaña ruwarunku riki, kaypi nichkan. Nuevamente agresión policial contra las comparsas que manifestaron contra Boluarte en Plaza de Armas de Huamán. Manam Plaza de Armas Huamangachu, esa es Plaza Mayor. Manam armakuna kanchu kay plazanchikpiqa, es Plaza Mayor. Chaynata nichkan riki ña presidente de Frente Defensa Ayacucho solicita pronunciamiento de Colegio de Abogados de Ayacucho debido a que, según se comenta en el video, no cuentan con el apoyo de la Defensoría del Pueblo. Kunanqa Frente Defensaña riki pronunciakuchkan porque defensorqa niykamunña amam takinkichikchu qharipa warmipa contranpi nispa. Pero en realidadqa chayta rimarqaqa ninpaña rimarqanin chaymanta riki, chay kay wata qallariyllapiraq prohibidos kanqa chay nispakuna hasta tayta Martellinipas nichkarqa riki, pisi kikintaq chay takiqkunaqa kachkan riki. Hinaptinqa chaypi nichkarqa amam takinkichikchu qharipa warmipa contranpi, amam insultanakunkichikchu, chay insultaqkunata controlasunchik, sancionasunchik nispa rimakacharqakuña riki. Pero ahí está, kunan uyarichkanchik chay takiqkunata. Y kunan kunan chaylla seguramente kunan tardeman chay o tutaykuq chay comparsa yaykuqkuna riki kay gobiernopa contranpi, kay tanto gobierno regional y gobierno nacional paykunapa contranpi takistin riki yaykurqaku. Pero wakiq comparsakuna han sido más hábiles, yaykurunku plazaman huk takiyllawan riki, hina chay punta takichanku yaykurun, yaykuruspa ukupiña takiykunku kay gobiernopa contranpi, kay policiakunapa contranpi ukupiña. Entonces chaynata artinmanku karqa riki, yaykunmanku karqa riki takikuspanku, aunque sea riki chay pikichatapas o ima takitapas takispanku yaykunmanku karqa, yaykuruspa ukupiña riki takikuykunmanku karqa, falta de estrategias también, ¿no? Pero igual yaykusqaku, yaykusqaku, ahí está, pues 15 de diciembre yaykurunku, ¿no? Yaykurunku riki. A ver, nuevamente, a ver, vamos a escuchar esta denuncia pública. Una vez más la policía está frustrando el avance de las comparsas que tienen contenido crítico para contra el régimen y el gobierno regional. Hacemos un llamado al Colegio de Abogados de Ayacucho para que se pronuncie, ya que la Defensoría del Pueblo ya tomó parte a favor de la dictadura. Ahí está, pallaykuna, pallaykuna, ahí está. Defensoría del Pueblo ya es parte del gobierno. Claro, pues, chaypaqmi kay Congreso churan riki defensor riki, Hinaspa riki nin, ¿Por qué las ya, este señor defensor, ñuqaykupa churasqaymi qamqa kanki. Tinqa ya, kay gobiernotam y ñuqaykutam defendiwanaykiku nispa riki wawqichallay panichallay. Chaynin kachkan riki kay carnaval kasqanrayku, kay carnavaleronchikkuna takiykusqankuraykumá ari kaykunamanta rimarichkanchik riki, Igual sí que pasakuchkan Punopi, Punopipas riki qayninparaq chay comparsistakuna dibujaykunku hina aychankuwan dibujaykunku kay gobiernopa contranpi. Igual pasakuchkan Cajamarcapipas nichkanku, pasakuchkan maymi chay carnaval apakusqanpi chayna protestakuna kachkan kay takiwan, costumbrewan kay gobiernopa contranpi riki wawqichallaykuna, panichallaykuna. Chaynaqa kay mama Keikomantapas rimarina kachkan, mama Keikopas problematataqmi ruwachkan. Aquí otro también, otro carnavales del Perú. A ver, kay kaychatañataq uyariykusunchik aviakunanchikpaq. ¿Dónde está volumen? A ver, un ratito. La señora. Policía chay naruraqta. Kayqa Cuscopi ma, Cusco, iglesia de Cusco, ¿la vista? Guama. Plaza Mayor. Kay Plaza Mayor riki coreografiata ruwanku kay Boluartepa contranpi. ¡Genocida! ¡Genocida! Genocida, genocida. Ankaykunami chay esa es la comparsa 15 de diciembre. Comparsa 15 de diciembre haciendo su coreografía. Comparsa 15 de diciembre. Bueno, tukuyta riki kay gobiernopa contranpi chay protesta ruraypi riki, eso ha sido económica, manam chay chiqapchu peleachkanku, sino es un teatro, teatro nisqantam riki rurachkanku kay gobiernopa contranpi carnavaleronchikkuna. Esa es la comparsa 15 de diciembre, chayna sutin riki kay comparsapa riki. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, chaynaqa, a ver, kay sabadotaraq hamuchkan riki, sábado, domingo creo. Hamuchkan riki paqchapiraq riki, paqchapiraq chay tukupay kachkan riki kay carnavalwan riki. Kayqa carnavalta maqtachata munakuykuna manaña ni ripunantapas munachkankuñachu riki, nasa paqchapiraq tukupanqa riki kay carnaval wawqillaykuna, panchallaykuna kay Vinchos lawpiqa, ñanchik Ayacuchopiqa ya kunan punchaw tukunña, ya paqarinqa chay miércoles ceniza nisqanña, pero manan miércoles cenizañachu ñuqamantaqa, kunanqa sutin riki miércoles decapitado o miércoles degollado, kunkallantañam kuchunku, kunkallantañam kuchunku. Aquí también vamos a ver otra comparsa. En otro estilo, No en otro le tengo miedo estilo. a nadie. No le tengo miedo. Ni siquiera a la propia muerte. ¡Calla, cachera! ¿Quieres tu huevo? ¿Quieres tu huevo? ¿Quieres tu huevo? Chaynakuna riki protestas, bueno, ima takiykunata churamuchkankupas, ahí está otro carro alegórico. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, chaynaq tukupayninmanña yaykuykullasunchik kay programallanchikta. Tukupachaykusunchikña, icha paqarinkunapaq chayna hamunmanpas riki. A ver, Vinchos, Vinchos ninchiktaraq qhawachaykusunchik. A ver, vamos a entrar a Municipalidad Distrital Vinchos, imaynata riki chisi participaykusqaku, chayta qhawachaykusunchik ya riki. Aunque redes sociales kaqkunallapaqña riki, manaña riki, napaqñachu, manaña Seguimos con la transmisión, había unos problemas con el tema de la lluvia, pero ya estamos para, de para nuevo. Kay horata Vinchos pasachkarqa riki wawqillaykuna. El distrito de Vinchos presente en la ciudad de Huamanga. Señoras y señores, no por algo es considerado como la capital del carnaval rural de Ayacucho. Para, para chapi soto y soto y riki Vinchos lluqsiykullachkan. Está su flamante alcalde, Tino Flores, los regidores del elenco Vinchos. Candy. Están los regidores, el alcalde, están los funcionarios. Ahí están. Warmakunapas. Gerente, ahí está todo. Ahí está la comparsa Vinchos. Para chapiñan pasachkanku. Kay carnaval parapas, parachu, wayrapas, wayrachu. Carnaval riki imamiki. Muy bien, muy bien, saludos chicas. Ahí está, seguimos, señores, señores, señores. Parapiqa manaña miskiñachu riki, pero están cumpliendo, están cumpliendo. Plaza Pimica, Plaza Mayor, ahí está. ¿Qué tal el carnaval de Vinchos? ¿Bonito? Vinchos es la capital del carnaval rural de Ayacucho. ¿Hoy lo he demostrado, sí o no? Y esto es el inicio, ahí viene más. Ahí viene más, ahí viene más. Vinchos llaqtanchik kasqanraykumi kay pasaykachkanchik kay la comparsa de Vinchos. Bailarines. La plana trabajadora de la Municipalidad Distrital Vinchos. Llaqtamasinchikkuna ahí está. Parachapi rika. Sombreros maypi wichirapamun, ahí está, ya. Seguimos, seguimos con Vinchos, Vinchos sigue, Vinchos sigue. Esta otra comparsa. ¡Que viva Vinchos! El día de hoy Vinchos ha venido con sus anexos, sus comunidades. Ahí está, otra comparsa. ¡Oh! Seguimos, señoras y señores, con la transmisión. Ahí. Bien, señores, también nuestros hermanos de Ojoyo presentes el día de hoy. Ahí está el distrito de Vinchos presente con sus centros poblados anexos. ¡Comparsa! A ver, Ojoyo, a ver, vamos a hacer un resumen. Ahí está, esa es otra comparsa. Todo Vinchos ha participado, ¿eh? Ahí es otra comparsa, ya no se me dejen comparsas, así, con chiquita. Ya, turistakunapas asllaña. Mamita, buenas noches. ¿Qué tal el carnaval de Vinchos? Ya, ahí está, otra comparsa. Esa es ya otra comparsa. Esos son de, creo que Joñani. Muy buenas noches, caballeros. Con su carnaval. Los Arango, que seguramente va a salir en estos momentos a darnos un abrazo, porque le hacemos su imagen del Perú y del mundo. El carnaval de Vinchos, ¿qué le parece a usted? Esta es otra comparsa. Los Vinchos es otra comparsa. Vinchos y sus anexos y sus comparsas, ¿ah? De Pacha, Ojoyo, Joñani, y persigue los Vinchos, esta es otra, no, siguen los de la municipalidad, otra. Avanzamos, Vinchos, Vinchos. Chaynata wawqillaykuna pallaykuna Vinchospas participaykullarqa tukuykunchikña chay qhawayta riki comparsa de Vinchos. Ay, bueno, watankamaña rika, watankamaña rika. Oh. Bueno, kay protestakunata qhawaspama Vinchostapas munapakuspanchik qhawachaykunchik asllapi riki wawqichallay panchallay. Kunan esosaqa tukuchaykusunña ripuchakusunña aviachakusunchikña riki paqarinña riki mas willakuykunata qhipirikuykus chaykamuchkasunchik hinaspapas riki ña horapas saqiruwanchikña riki prácticamente FM qa ña ñaqa saqiruwanchik. Bueno, ripukullani pasakullani paqarinkama tutamantakama wawqichallaykuna panchallaykuna.